जानाया गिदिरा फैफिन आगोल जानायनिफ्राय ओरै गिदिरा फैफिन दे ओरै गिदिरा फै नोंसोर ओरै फैदो दे हेल' माइखौ बानायखौ एसे ओरै खमायना होलाय फरेस्टखौ हेल' एसे ओरै खमायना हेल' जाबाय दे हेल' Halo Nani, mana? Monica Dimari, minggu mana? Asya, memang belum lihat, nona. Asya kasih belum lihat sih, nah cingin dong, nangle komplai jai ini. Masalah itu serba ya. Ini kangen lagi na, sokong muli bagi. Bundaran jadi, masalahnya bangkri kasih jadi deh, yo, mana misalnya apa nih dina, apa nih masalah kita, muzang jadi apa nih, kau muzang mundeng, apa nih masalah kau muzang mundeng, minta tu mau, lima kapan lagi apa misalnya, sihir joflo lagi kau makin apa, haba, dia muzang jadi, gerupjang, ini fly, gerupsi aja ibai, Owa Bwisaguao panane gapnai delai beri kalawan sase kalawan serba Owa Bwisaguao panane gapnai deh roja tuwero Owa Bwisaguao bau thayana ise akhirnya beri kalamba Owa Bwisaguao panane gapnai ise goju kalamba Owa Bwisaguao hisabe na owa gilem nai nama बेखिनि दानाय जोमनाय थिगैनो दं देलायनाया एसे सोरनाबा नैबे माबाया नानिया दा आखाइ खबजोब्बाय थानाया एफाग्राब खुलुमनो नाङा दे मोदै दावदै नुहुरजोबलाय लांबाय नोंनि बादि जानांगौ नैबिसोरनि बायदि खावलायफा नालाय जारौ गोबोरखि फुना लानाय बायदि नुलाय होदों बेबायदि देलायनांगौ बैसागु नालाय बेनिफ्राय बै नोंनि गेजेरना सेकेन्डआ बे एसे आथिं थिखांनाया बावदों दे एसे गोरोन्थि जादों बे गोजोनथों दे साबायखर आखाइखौनो आलायजोबो